Ram dɔ̱diɛn ci duel gɔ̱r jɛ bäŋ käp ɛ cäŋ ni ta̱a̱ mi kuɛn ɛ Baibol jɛ thil. Gat dee cɛ ben dap cɛ ben riɛm mi di̱i̱t kɛ jɛ. Ram mi dɔ̱diɛn cɔɔk mi käm ni ɛ kuak nɛnɛ yop ɛ. Ram mi dɔ̱diɛn cɛ kuäär ben jek ci kuäär rɔ. Ram dɔ̱diɛn cɛ yop ben jek ci business ben jek ci business ben ka̱m. Ci tëë diaal ɛ la dee kɛ kuäär Kuɔth ci kɛ thil ci kuäär Kuɔth ɛ thil ɛ ŋu cɛ thil tay. Puɔ̱ny kɛ ti diaal ɛ la ti tämɛ puɔ̱ny kɛn ti ti kɛ rɔɔdiɛn kɛ duer. Mi ca ji̱ busy pay kɛn ci Kuoth thil ɛ ŋu ci Kuoth thil gua̱a̱th lɛy kɛ mɔ lätdi. Ŋäc yɛn ruac mi gɔaa mi a lat Yecu Kritho kɛnɛ wut mi riɛŋ riɛŋ kä mɛn mi ci wä luɔ̱ŋ a. Wut mi riɛŋ riɛŋ cɛ Yecu jiök ni mi gɔaa ŋu mi bä lat kɛ bä tëk mi duŋ raar. A jiök ŋi̱i̱c ŋuɔ̱t kä kuɛn kɛ dee. Cɛ wä ca lat in. Ɛn cɛ wä kɛ Kuoth duec ciɛ mat Kuoth kɔ̱kiɛn ci rɔ te Kuoth piny baaŋ ci rɔ duun wä kɛ kuɛn kɛ na wäl ya duun Kuoth muɔɔr. Ɛ Kuoth wä tek yɛ ku cu ran na cu kɛ cu kɛ ca jiɔn ni kɛ bi tek cɛ wä ca kɛ lat ni wäl. Ni ɛn ŋa̱t thil mëë mɛ nyɔɔr in diaal tɔ. Kä Yecu jiök ji̱n gua̱n kac kɛ Yecu cɛ naath buɔɔr. Dee ni jiök ti kac. But kä Yecu jiök ji̱n gua̱n kac Yecu jiök Yecu. Ti nɔ tɛk kɛn mɛ jɔɔr kɛ ji̱. La kuak kɛ tɔ̱tɔ̱ wër kɔŋ ni kɛ bikɛ dee kɛ ca. Ku bi riam ni wër kɛ ji̱ nhial. Kä ji̱ yɛ riam problem tɛ. Kuɛ cɛ wä busy kɛ lat ɛ kui̱ cɛ dhom kä cɛ kuel kä cɛ na näk kä cɛ ŋu lɛŋ kä cɛ na nyiir kä rom lɔcdɛ kɛ nyin kɛ. But yɛ kui̱ci derɛ can kɛnɛ rɛɛ derɛ kɛnɛ di. Amen. Amen. I̱ kan bi lat. Kan dhɔm, kan dhɔm, kan lëë lat, kan math ɛ kuaŋ, kan ra näk. Kɛ lät i̱ cuŋä kä ji̱ wä di mi gɔaa mi thɔɔl liɛk kɛ lätni mi te nhiam. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ɛ duer. Kɔn mi ka̱n rɔɔdan la piny rieen i̱ Kuɔth Nhial canɛ bi kään. Kɔ ti cɔl kɔn kɛ cuŋ in walɛ. Cɔl kɔn kɛ duer. Kɔ ca lat i̱ cäŋ ɛ dan i̱ Kuoth. Thilɛ emotion. Lɔc ti emotion ni kɔn. Ka Peter jɛ rɛy kɔ lat kɔ alɔŋ. Ka Peter jam kɛn ɛ ta̱a̱ kɔn. Thilɛ kɔ. Cɛ lar bɛ lɛ dee bɛ lat kɛ ji̱. Mi ci pal ci niɛn kɛ pal ci bak raar ci ŋu lɛl ma ci Kuoth ɛ gui̱i̱r ɔ bɛ ka̱m ji̱. Jɛn bɛ ka̱m ji̱ ma bä rɛy ŋukä rɛy pal. Thilɛ duun ram rɛy diɛn duun. Ruadɛ ɛ ministry. Kɛ lat in ci Kuran cɔl thi̱n cɛ lat in Kuoth cɔl thi̱n mëë piɛl thi̱n dee Kuoth nyɔk. But thurbil mi Kuoth lar bɛ ka̱m jɛ bɛ ka̱m. Bi jɛ piɛl kɛ jek dee bɛ te ji̱n bi duun lɛ di. Ɛ jɛn mi Kuoth lo̱k lat cuanɛ tekɛ nyir kɛ rɔɔdan cäŋ nɛn ŋɔak gɔw kɛ kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Cukɛ nyir ku cikɛ nyir kɛ gɔw. Amen. Amen. Cikɛ nyin ku ca wä jek a gɔw tɔ kɛ nyin kɛ nyin ku kan thi̱n. Kuoth a te kɔn thi̱n nɛ ma pal kɔn thi̱n lɛ duŋ tɔm pɔl mɛ ma pal kɔn thi̱n lɛ puɔ̱nydɛ kärɔa. Ciɛ Simon Dɛŋ nɛn jɛ mɔ kɛ Kritho ce̱tkɛ mëë nɛn duel Kuɔth dɔ̱ŋ bärɔw. Ɛ wä cieŋ kɔn di canɛ tëë di ŋu canɛ päl. Kä tëkdan ŋu canɛ päl. Kä ŋu canɛ mat. Aŋa mi go̱o̱r yɛ dee. Ŋu kan wä mi tëë di go̱o̱r bä la. Luak Kuɔth tëë ji̱ kɛ diɔ̱k.